Ty, ale zobacz, wody jest dobrze. Asteroida rosyjska. Tak, ja to zakręcę. Nie zakręcę tego. Same chemikalia, kurwa, ty. Czekaj, moje piwo się musiało stać, kurwa. Ale co tam jest? Co? Gdzie jest w ogóle? Gangsta style, ty. To wypierdolę. Dobra, weź tą zamykam. Ale patrz, jak woda pocieka. Skąd ta woda uciekła? Z zbiorniczka. Ale z którego miejsca? Mi się wydaje, że ten korek jest niszczony. Ale on to gdzieś z dołu napierdalało. Czemu ta woda uciekła? Z dołu, może wężyk... No nie, kurwa, jakieś